Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gheudeuv yawhuiq 10 yawnyir 21 nae 24 keuvni, khoerngae, Yeqsur muiq-eu shawr-eu saflar byanhaw laqkhaq caer-eu lafkhoer, mq hawr mir-euq yawsanr Aqda-or, zaqsiq nuiganr byan-eu deuq-anr garkawv heudeuq daefzaf taq hawr, tiqjeq-ir maqsiq maqnya-eu zaqlof-aer ghae-eu deuq-anr panmaeq naeq-eu mirnae, nawq-anr khanqsaer bif-eu ma. Aqda-or, teughaq nawq-anr nuima tsaq-euq mae. Yawqjeq navluf ngaqda ngaq-anr biftaq naeq-euq mae. Aqda Miqyaer maqngeur nar, Zaqmar aqsur ghaq laer tiq ghaq-ir maqsiq nya-a. Zaqmar hawr-eu Zaqmar nae panmaeq naeq-eu deuq maqngeur nar, Aqda Miqyaer aqsur ghaq laer tiq ghaq-ir maqsiq nya-a laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq ghaqkhaer deuq jawrpaw ciqpyawr haw, aqyawfmaf-anr taef-aer aernaeq-eu, Nawmaf heudeuq-anr yamawr-euq mirnae, nawmaf-euq myavnuiv deuq guiqlanq huiq-eu mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf nae yamawr-euq deuq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq hawr-eu sanqpaq deuq ghawqmyani mawrmawf-eu khawf maqya mawr-a. Nawmaf nae yagaq-eu deuq-anr gaqmawf-eu khawf maqya gaq-a laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, jawrbanr Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-awq. Aqdui tuf-eu guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda guqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan, aqdui tuf aqter yawbae jawr-eu jawrnan dzeur tiqnan aernaeq-euq nuishawq nan nga dov laer ngeur nar, aqdui tuf aqter yawbae jawr-eu jawrnan dzeur nyiq nan aernaeq nuishawq nan, aqdui yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga dov laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gheudeuv yawhuiq 10 yawnyir 21 nae 24 keuvni guighae-euq ma. Mirnan Aqda guqdawq aer ma. Aqdui aqdui tuf oeqjaw jav-eu lafkhoer nae tiqnan-anr nae-euq 16 nan-anr keuvni-aq, kuirlaf Maqter-euq nae boftaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq myaq dzaeq yagui-awr nae, kuirlaf Lurkaf nae boftaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, tiqpov nyiq pov uvlav laf nae aernaeq-euq, Yorhaq nae boftaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jir ni tiqpov uvlav maqngeur nar, tiqnan-anr nae 16 nan-anr keuvni, kuirlaf Maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taef-aer myaq dzaeq aqdui ghaq yagui-eu le laer Aqda guqdawq aer-eu ma. Hae, nuishawq nan nga dov laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqdui ghaq yagui-eu mya. Aqgar jeq garkawv nga. Yeqsur Kiristu saflar yawshawr tiqbyan ni ghae hawr nae, Aqda Aqpoeq Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu garkawv aqdui ghaq yagaq le. Saflar yawshawr Aqpoeq Miqyaer tiqbyan ni ghae taq-awr nae, tiqbyan ni javluf-eu mirnae, Yeqsur Kiristu nae ngaeq-eu dawq teu banq-ir-eu laer, laeq-ir-eu laer, tsaq-ir-eu laer maqbaw le. Khoer durni, Aqpoeq Miqyaer lafkhaer aqma Maqriya-anr dawq tsafnaeq le nae jawr tiqjawr jir ni, aqma Maqriya yawqha saflar yawshawr tiqbyan ni ghae taq-awr nae, mqtav ghaqkhaer naeq-aer dawq ngaeq ngaeqcawq-euq aqnan nan saq, saflar yawshawr tiqbyan ni ghae taq-awr nae, ngar Aqpoeq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawqnae kharaer lof-aer bipyeuf laf yawq laer, aqma Maqriya nae nyaefkhof dawq pyeuf le. Heu-aq, janyawf maershuir maqngeur. Khoer durni, aqma Maqriya yawqha mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr dawq tsafnaeq le ghaq shaw nar, aqyawf-euq aqyuif aqnyir Erlirsaqbaev arkhof khawvlar-euq gaq-anr ghawrmawr kanr-ir taq-anr nae jawrluf-eu bala khof siqbyan lar shawq mae laer yasiq nya nae, aqma Maqliryaq yawf-aq, saflar yawshawr Aqpoeq Miqyaer tiqbyan ni byanr taq-euq mirnae, tiqghaq-iq nawr ir nae cawjaw naeq-ir de laer maqkhaer-a. Aerkhawf ni, saflar yawshawr tiqbyan urluf-eu lafkhoer, aqma Maqliryaq tiqjanr laf cawqtur nae ir haw, Zaqkaqliryaq-anr nae Erlirsaqbaev irkanr ir-euq garkawv aqdui-aq yagaq le. Heugar saflar yawshawr Aqpoeq Miqyaer byanluf-eu laer-euq aer-eu dawq teugar teu, Yeqsur Kariqsuq jir ni saflar yawshawr Aqpoeq Miqyaer byantaq baqdanae, aqcawq aqyawf-anr cawjawr naeqlaf laer tanqshar lar nae jawr tiqjawr, aqdir dirma-aer mawf-eu mirnae sharlar-euq nga laer siqnya mirnae, Yeqsur Kariqsuq aqjeq janr nar heudeuq-anr tawv laer cawjawr naeq le. Aernar, Yeqsur Kariqsuq-anr lawqhaw shuirhaw mawf-eu mirnae ngaeqlar tmrlar-euq deuq-anr, Yeqsur Kariqsuq saflar yawshawr tiqbyan ni byantaq mirnae, aqyawfmaf-euq nuinoeq-anr Yeqsur Kariqsuq kheufdov le. Aqyawfmaf nuinoeq-anr Yeqsur Kariqsuq jaqmawr naeq le. Aqcawq maqsiq nya laer noeq nae aqyawfmaf daefyaf taq Yeqsur Kariqsuq siqnya le. Aqjeq janr mirnae nga, saflar yawshawr Aqpoeq Miqyaer tiqbyan ni byanluf mirnae, teumirnae Yeqsur Kariqsuq-aq, cawjawr naeqlaf laer shar-eu deuq jir ni cawjawr naeq ghae-aer, cawjawr naeqlaf laer yawr maqshar lar deuq khawf ni-eu, cawjawr naeq par tsaq mae laer, saflar yawshawr yawbya yawshaef lafkhoer aqyawf siqnya-eu mirnae, cawjawr naeqlaf laer maqshar-euq khawf, Yeqsur Kariqsuq cawjawr naeq nmr. Heu-aq, saflar yawshawr Aqpoeq Miqyaer lafkhoer daef-eu deuq-eu nuinoeq noeqdur nmr. Teumirnae aqma Maqliryaq jir ni saflar yawshawr aqyawf-anr jirshmr taq-euq baqdanae, tiqghaq aqyawf-anr ir laer maqkhaer-aq. Aerkhawf ni, aqyawf ir nae Erlirsaqbaev-anr caw caw pyav naeq-ir garkawv aqdui-aq yagaq le. Nar, aqma Maqliryaq Zaqkaqliryaq-anr nae Erlirsaqbaev irkanr irkeuv naeq-aer, Erlirsaqbaev-anr aqma Maqliryaq dawqcawq puq le. Aernae-euq, aqma Maqliryaq nae dawqcawq puq dawq khoer yagaq nae jawr tiqjawr, Erlirsaqbaev uqma lafkhoer urluf-eu bala kov siqbyan lar-euq cufshawr-eu zanr janrnaeq-eu Yorhaq pyeufle-eu aqyawf aqli laqkhaq caer caer-euq cawq-eu garkawv aqdui Jarlif lafkhoer yagaq le. Khoer durni, Erlirsaqbaev jir ni saflar yawshawr tiqbyan ni ghae taq-awr nae, aqma Maqliryaq-anr aqjeq aernaeq nar, Nawr-aq zaqmiq jircuq lafkhoer khanqsaer jav-eu nga. Nawq-euq uqma lafkhoer jav-eu zaq jir ni jawr-eu zaq jir ni khanqsaer jav-eu nga laer, Erlirsaqbaev yawf saflar yawshawr lafkhoer aqma Maqliryaq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu garkawv aqdui-aq yagaq le. Saflar yawshawr Aqpoeq Miqyaer tiqbyan ni ghae hawr aer-eu dawq deuq gar teu-aq, aqdui haq yawmuiq par-euq yawnaf naf laer yashar sawr-eu dawq pyeuf le. Nawr, hae noeqshaq nan gui-eu Jarlif lafkhoer Yeqsur Kariqsuq aqjeq janr laq, aqjeq janr mirnae laqkhaq caer-aq, aqsur-anr guiqlanq khof laq, Aqda Aqpoeq Miqyaer-anr guiqlanq khof le. Aqjeq janr mirnae laqkhaq caer ngaq laer ngeur nar, iqnan aqyawf-aq, Miqyaer-euq Zaqmar Maeqsirya kakhof yawsanr pyeuf nga laer yasiq tsawrganr jav deuq-aq, laf maqdaq coer-a. Aqjeq janr mirnae nga, Maeqsirya aer deuq mir, Daqvir sanqpaq-euq arjeuq arcar nae yadaef le-a. Aernae-euq Daqvir meuq pyeuf-eu Baerteqlaeq meuq-anr yadaef le-a. Nymq-mr Yeqsur laer kur-eu teughaq Naqzaqlaer daefle, Naqzaqlaer huiqlar-euq laer maqngeur gar aqyawfmaf Yeqsur Kariqsuq-anr jabu jadoer-eu aernae-euq aqdir dirma-aer maqsiq nya lor, maqngeur nar siqnya gar nae maqsiq nya geuf-a lor laer teu-aq, aqyawfmaf-anr jav taef nga. Aqnawq khawf nar daqmaq paeq tser nya mirnae, aerkhawf ni, lawr, aerkhawf ni-euq aqda guqdawq-eu nuinoeq-ir nae sharsawr nae aerlef le laer ngeur nar, zanrmaeq-eu, Yurdav zanrmaeq aqyuif aqtsu-eu deuq-aq, Yeqsur Kariqsuq aqgeu gar nae daefle-aq, aqsur ghaq arjeuq arcar nae daefle-aq laer maqsiq nya-aer maqbaw. Maqsiq nya-aer maqghae. Siqnya luf le. Siqnya luf nga laer-aq, yawtsaq yawdawr-anr laf maqdaq mawf-eu baqdanae, aernaeq-euq Yeqsur Kiristu lof-aer teulof-eu Naqzaqlaer meuq-anr nae lawr, darkawq mrmyawq mr-eu tsawrhaq-euq irkanr nae daefle-euq laer, teulof ghae tsawrhaq-anr Maeqsirya kakhof yawsanr, shaqdov yawsanr laer myavmyanr-eu shafdawr nya, daqga nya, khanqsaer maqjav nya laer noeq-eu mirnae jir ni, Yeqsur Kiristu-anr Baertaqlaeq meuq-euq, Daqbir-euq meuq pyeuf-eu Baertaqlaeq meuq-anr nae, Baertaqlaeq meuq-anr daefle nae, Naqzaqlaer pu-anr huiqlar-aq laer-euq aqyawfmaf teulof maqsawr ni, Naqzaqlaer pu huiqlar-aq laer taef-aer aqyawfmaf heulof daefdaef-euq le. Heu aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu-anr Miqyaer nae bi-eu ghaq laer laf maqdaq le. Iqnan Yeqsur Kiristu aqjeq janr mirnae aqyawf kuirlaf daef gharduq guiqlanq khof nga laer ngeur nar, aqyawf kuirlaf daef-aq, aqyawf Miqyaer jawrgar nae oe-aq laer aqyawfmaf laf daq le. Aernae nyataf nyiq kawv tiqkawv lawr, Yurdav-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu-eu deuq, aqyawfmaf Yeqsur Kiristu-anr laf maqdaq ni tov lof tsawrpyaer khav-eu deuq gar teu-aq, Yeqsur Kiristu daq maqga, aqyawfmaf daq gaq le. Aqjeq janr mirnae nga, aqdui Jarlif-anr yawqpar gui lef le laer ngeur nar lawr, ngaqli-anr Naqzaqlaer-euq meuq-eu zaq laer-euq aqcawq kur taef-a laer prophet tiq ghaq boftaq-euq javlar laer, heugar aqma Maqliya nae aqda Yorsaev Yeqsur Kiristu-anr kur ghawr nae Iqjeq meuq-anr nae Iqzaeq mirkhanq ghoflar nae jawr, aqyawfmaf aqjeq ghae taq, Naqzaqlaer meuq-anr jawr-ir-euq garkawv aqdui-aq yagaq le. Hae, aqdir dirma aqyawfmaf Jarlif nya ma, byov ma, byaev ma, siqnya ma laer ngeur nar, dawqkawq teu jir ni maqya gaq byaev nmr, maqya byaerdzae nmr, maqya bi gaq dov nmr lawr, ngaqli-anr Naqzaqlaer meuq yaq laer aqcawq kur taef-a laer aertaq-euq dawq-eu gar khoer, prophet tiq ghaq-anr ghoe-awr nae Miqyaer nae aertaq-euq dawq teu byanlar-eu nga laer lawr, Heqlor saeflar mirnae baw-eu nyiq khof maqbyan lar minav-a, zaqnyiq Yeqsur ciq-awr nae Iqjeq meuq-anr caev-euq. Aernae Iqjeq meuq-anr caev-ir nae heugar jir ni, Yeqsur Kiristu 12 khof maqbyan lar minav-aer ghoflar-euq, Iqzaeq mirkhanq par ghoflar-euq. Aernae ghoflar ngaq nya-aq lawr, khoerpaw Yurdav Baertaqlaeq meuq-anr ir nae jawr-ir gharduq-aq maqpyeuf nga. Aqjeq janr mirnae nga, heugar Heqlor sanqpaq ardzaer khav mirnae Yeqsur Kiristu-anr diqsaef mawf-eu ghaq, Yeqsur Kiristu daefle nae jawr-aq, daefle nae jawr-euq Heqlor ghaq nar maqpar daef mae. Aerkhawf ni-eu aqyawf aqli yoeqdzaq-anr luf nga. Aernar aqyawf aqli jir ni aqyawf aqda lof-aer teulof-euq yawkhaev nmr, yawdoer nmr, yawkhaq nmr. Teumirnae aerlof, aqyawf aqli jir ni-euq Yeqsur Kiristu-anr tavnav huiqlar-euq gar par lavsaef laer-euq laejae nar jeq nga laer noeq-ir nae, aqmyan khawf ni aqyawfmaf Baertaqlaeq meuq-anr maqghof-ir ni, Naqzaqlaer meuq-anr jawr yaf-anr nae Yeqsur Kiristu-aq khoergar huiqlar-euq ghae le. Jarlif lafkhoer bof ur taq-euq jav le. Aerkhawf ni aqyawfmaf aqcawq-anr aer doer mawf ngaeq doer mawf, aqcawq-anr cae cawq pov mawf nar, aqyawfmaf siqnya mawf-eu deuq taef siqnya-anr nae, maqsiqnya mawf-eu deuq maqsiqnya geuf-anr nae jawr, yurgeuf mawf-eu deuq taef yurgeuf-anr nae, maqyurgeuf mawf-eu deuq-aq byaerdzae laf-anr nae bijav. Teulof-euq yurgeuf mawf deuq taef yurgeuf-anr nae, maqyurgeuf mawf deuq tov byaerdzae laf-anr nae bijav nya paq-aer, dawq teu aqsur ghaq dawq la, Miqyaer-euq dawq le. Tov nar, yurgeuf mawf deuq taef yurgeuf-anr nae, maqyurgeuf mawf deuq maqyurgeuf nar, Miqyaer-aq aqdui-aq maqmawf-eu jeq keuvni-euq dawv ur nae dawv keuq-eu nae aqdui-anr maeqnaeq sawr naeq taq laf laer jir ni, iqnan aqda shar sawr baq ghae nmr. Teumirnae lawr, Yurdav-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq aqyawfmaf nmr yawr ganr le, yawr nya le, yawr shar sawr nya le, yawqpaw coer nav dawqcawq nae-euq maqbi lavzanq lar, maqbi lavzanq lar paq-aer, aqyawf ha noeqtsov taq ma laer janrnoeq mae. Aerkhawf ni haeq-eu gar aqyawfmaf daq ga le. Jeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu aqgar sawr-a jeq-a ca, aqgar daefle-a laer aqyawfmaf maqsiq nya mq nar siqnya le. Aerkhawf laf maqdaq mawf mirnae maqsiqnya geuf le. Teulof maqsiqnya geuf-eu teu-aq, zanrmaeq ghaq aqyuif aqtsu tiq ghaq geuf taq-anr nae maqsiqnya aernar, aqyawfmaf daq maqga lor, daq ga le. Aerkhawf aqyawfmaf aqyawf nmr yasiq tsawrganr jav le laer noeq nga. Iqnan Yeqsur Kiristu haeq gar aer-eu, yasiq tsawrganr jav tsawrhaq aqjox ghae tsawrhaq la? Arbof jawr nya-anr nae, arbof gui nya-anr nae taef-aer-euq aqdui ghaq yasiq tsawrganr jav tsawrhaq luf laer ngeur nar maqngeur. Yawtsaq yawdawr aqjeq nga. Aernaeq-euq Miqyaer jawrgar nae oe-euq nga laer-euq aqdui ha lawr, shar sawr dov nya-eu, Miqyaer jawrgar nae bi oe-eu ghaq nga laer aqdui ha hawdov nya-eu lawr, aqdui ha hawdov nya-eu nuinoeq nuidur teujav-eu teu-aq, yasiq tsawrganr mr tsawrhaq le. Arbof nya maqmawf, nya nar nmr yawmuiq jav-a. Aerkhawf ni maqnya-awq mae. Aerkhawf ni tov shar sawr dov nya-eu, nymq-mr Yeqsur Kali lawr, aqyawf kuirlaf daef gharduq laqkhaq caer-eu jeq mirnae nga, heudeuq sanqbof maqnya laer, dawrga laer, lawr aqcawq nae-euq tov lor-euq bimyanr taf ngaq ler-aq, Yeqsur Kali aqsurghaq la, Yeqsur Kali aqsurghaq bi oe laf laer aqyawfmaf siqnya taq le. Siqnya hawr-eu maqsiq nya-eu nga laq laer ngeur nar, kuirlaf pav Beqtuvluv Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr narhaq-aer, aqcawq zaqmar jov-aer la laer, Gaqliqliv arjeq Siqsaqriaq Pirlirpiv mirkhanq ler keuv taq nae jawr, aqcawq zaqmar, zaqmar nar yawr yawq aer-a Yeqsur Kali lawr, zaqmar aqcawq jov-aer-a laer narhaq nar, nawq-anr beu arjeq, cufshawr-eu zanrjanr Yawrhaq Baqtirsaq, prophet Irsaqyaq, prophet maqngeur nar prophet Erlirya, prophet tiq ghaq ghaq mae laer tov-aer mae laer-euq, aqyawfmaf tov-aer nga, nawmaf-aer nae laer-euq narhaq nae jawr tiqjawr garjaeq ghae taq. Nymr khawf ni-euq Beqtuvluv tiqpov taef-aer cawqtur nae, nawr-aq Kali-euq, arjeq, nawr-aq Miqyaer-euq Kali-a laer-euq aer-eu, nawr-aq Miqyaer-euq arjeq laer, Miqyaer-euq Kali-a laer aer-eu teu aqjeq nga, Miqyaer nae bi-euq kakhof yawsanr laer taf laer tiqpov taef-aer kuirlaf Beqtuvluv aernaeq nya le. Tuvluv aernaeq nya le. Teugar teu-aq aqjeq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq lawr, yasiq tsawrganr teunav nar maqjawr keuv ngaq ler-aq, aqyawfmaf Yeqsur aqsurghaq laer hawdov nya hawsiq nya-eu shar sawr nya mr mq jov le, ur le. Khoer durni-euq lawr, khoer durni Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr shiqshaq nae tafler nae dawqmaeq dawqtsov tsov nae jawr tiqjawr, nawmaf ngaq-euq shaq yadzaq, ngaq-euq shiq yadawr-a, ngaq-euq shaq maqdzaq, ngaq-euq shiq maqdawr nar, daefzir shaer jeq maqya laer heulof aernaeq nae jawr tiqjawr, Yurdav tsawrhaq deuq gharduq yawma lafdaq-eu gharduq shaq-eu daef-eu tsov-eu jeq pyeuf-ir taq le. Aqjox janr nae aqyawf shaqjir yadzaq-a, aqjox janr nae aqyawf shaq yadawr-a laer, heu naeq-aer tafler nae, heu naeq-aer tafler nae, lawr, tiqdeuq-aq nar, Kali zaqlanr mae de, Kali jan zaqlanr ma laer maqmyanr mae. Aqjeq laer nga laer ngar nar, Katolik deuq-aq laer, shaq yadzaq-eu shiq yadawr-a laer-euq aer-eu tuvluv maeq-a laer aernar, shiqshaq dzaq-eu aqda guvdawq dawq-ir dawq ngaer nya, lawr laf dawq-ir dawq ngaer nya, arjeq nymq-anr taq mae dawq-anr tawv-anr dawq-anr nya, English dawq le, lawr, awqkavni gaq, kavni gaq, lawr, shaqjir dzaq-eu tsawrhaq laer heulof-euq dzaq-a. Aernar teugar teu-aq, Katolik saqsaqnaq nae-euq maeqdov taq-euq lor, tsarni lafkhoer Yeqsur Kali maqmaeq taq-euq lor laer, Yeqsur Kali kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 10-anr aqdui aqgui le laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu heu garkawv heu taef-aer aertaq jir ma. Nawmaf ngaq shaq yadzaq, ngaq shiq yadawr-a laer, ngaq shaq mqdzaq, ngaq shiq mqdawr nar daef-ir maqshir-a laer, Yeqsur Kali ngaeqtaq dawq le. Kali-anr jan ma laer gar nae, aqyawfmaf geufmawf-eu jeq taef-aer yur nae, aqyawfmaf laf maqdaq mawf-eu jeq, aernar laf maqdaq mawf aer-aq, aqmyan khawf ni-euq Katolik saqsaqnaq lafdaq taq shaw mirnae, arnav aqyawf maeqnan caw tae nga laer aerlar garkawv mirnae-euq laf maqdaq mawf, laf maqdaq ni-euq lawr, tuvluv ja-eu jeq jir ni-euq ngeur le. Aqjox ja mawf-eu taq tiqjeq maqngeur. Aerkhawf ni nawr aqda guvdawq aermawf-eu jeq nga laer ngeur nar, lawr, Yeqsur-euq kuirlaf deuq Yeqsur Kali aqsurghaq laer arnavni-euq siqnya caev taq tsov taq nga laer ngeur nar, aqshoeq ba aer maqle. Lawr, kuirlaf Beqtuvluv nae aertaq-euq, nawr-aq Miqyaer-euq Kali-a laer-euq aertaq-euq, Miqyaer-euq Kali-a laer aertaq, Miqyaer nae bi-euq kakhof ghaq yawsanr-a laer-euq aermawf-eu jeq pyeuf le. Aernaeq khoer durni aergawr aqjeq ba, Yeqsur Kali yawshiq shaq yadzaq-a laer-euq tafler nae maeq-eu sawr khoer nae tafler nae jir ni, tov-ir ghaq nar, Yurdav tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur Kali maeqnan yawpur-eu lir can deuq aqjeq jar laq, can ghawq jir ur maqpyeuf nya nya, dawq-eu daq maqpyeuf nya laer-euq, ngamaf pyeuf gawr deuq ngamaf-anr shiq taq jaq laer aertaq laer, ha yawshiq yadawr laer-aq maqngeur nya, heu-aq maeq maqngeur nya laer nae, can ghawq jir nmr yawqnae par can taf ni, cawq par cawq ni, khoer nae jawr-awr, Yeqsur jeq jar laq, Nawmaf lawr, aqyawf kuirlaf 12 ghaq-anr aernaeq, nawmaf lawr, ngaq naeq-aer-euq cawq mqpar cawq tafni, ngaq naeq-aer mqpar tsanr tafni, nawmaf jir ni tsawrghawq mawfnya lor laer aernaeq jawr tiqjawr, heugar jir ni kuirlaf Beqtuvluv aqjeq par aer-a. Ngamaf aqsur aq jawrgar ya ir-a saqlaq-awq. Nawq jawrgar daefzir shaer-eu dawq jav, nawr-aq Miqyaer-euq Kiristu maqkhav laer nyaertaq tiqpov par aer-eu nmr le. Teumirnae Yeqsur-euq kuirlaf deuq lawr, arbof maqjawr gor ngaq ler-a. Miqyaer naeq-aer tafler-eu yasiq tsawrganr, Yeqsur Kiristu naeq-aer tafler-eu yasiq tsawrganr shar sawr nya-eu uqduq irnmf-aq tiqbyan ni byan taq nmr. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqjeq aer nga, yawqha yawqha yawq-anr nya le laer noeqhuiq-eu deuq noeqmuiq-eu deuq-anr mar-iq, garkawv deuq gar teu maqbi siqler ni, iqnan tiqjeq-ir maqsiq maqsur-eu zaqzaq zaqlur ghae deuq-anr mar-iq, garkawv deuq gar teu bi siqler-euq, bi noeqdov ler-euq, nuijan bi jav ler-euq baqdanae nawq-anr guiqlanq huiqma laer, Yeqsur Kiristu saflar yawshawr tiqbyan ni ghae-awr nae, Aqda aqpoeq Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu garkawv aqdui ha yasiq ni, heu naeq-aer tafler nae, iqnan-aq aqdui ha aqdanrduq urlar-euq yawbae jawr urlar-euq nyiq nan aqyawf nan shawq nga. Aqdui aqdanrduq aertaq Yeqsur Kiristu daefle gar lofluf-eu le. Yeqsur Kiristu daefle gar lofluf-eu mirnae, Yeqsur Kiristu daefle teu, Yeqsur Kiristu teu kuirlaf deuq jan lof-aer, Yeqsur Kiristu teu-aq, Aqda aqpoeq Miqyaer-euq Kiristu, Aqda aqpoeq Miqyaer bi oe-euq kakhof yawsanr laer aqdui-aq jan le lor. Aernar, tov maqngeur ni, yawqha yawqha yawq-anr nya le laer, yawq byan le laer-euq, yawq-anr yasiq tsawrganr byan le laer aernaeq-euq, Yeqsur Kiristu-euq aqsur ghaq da laer siqnya gar nae maqsiqnya geuf, siqnya gar nae aqyawfmaf-euq yawlaeq mawrlar gar, dovlar gar guv mirnae, maqsiqnya geuf-eu nae maqsiqnya geuf-eu jawr-eu, yawqha yawqha yawq-anr nya ma laer, tov lor-eu jaqmyawf maershuir shirnya taq yawnya le laer noeqluf-eu, Yurdav-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq lof-aer aqdui-aq nuima tsofle lor laer iqnan aqdui-aq yashar sawv le jarlif deuq gar deuq gui nae, Yeqsur Kiristu-anr aqdui dirma Miqyaer nae bi oe-euq kakhof yawsanr Kiristu-a laer Yeqsur-euq kuirlaf deuq jan lof-aer, Yeqsur Kiristu kuirlaf deuq siqnya lof-aer, aqdui aqjir ni jan ma lor, aqdui aqjir ni siqnya ma lor, siqnya nar lafya daq-a. Maqngeur le laer ngeur nar, yawqha yawqha yasiq tsawrganr yawjav le laer noeq-ir nae, Yeqsur Kiristu aqsur ghaq-a laer siqnya gar nae lafmaqdaq peuq arnavni jawq nga gan nga laer hawsher. Yawtsaq mae laer siqnya gar nae lafmaqdaq ni-euq jawr-eu daef-eu tsawrhaqzaq jawr-aq de. Yawtsaq nga laer siqnya nga laer-aq, yawqha-anr teq-ir-eu jeq, yawqha coeqlar-eu jeq, yawqha daqga lar-eu jeq nga laer noeqnoeq-aer-euq lawr, lafmaqdaq peuq-eu deuq jawr-a. Tiqdeuq-aq nar, nuijan naeq-aer tafler nae, khoernae ba yawmuiq par yawduq duq-eu tirtir laer-euq maqshar sawr, maqshar sawr dov nya nae jawr tiqjawr, ardzaeq nyaef dzeur taq nae, hae iqnan aqcawq naeq-aer cawqcawq taf, heugawr can taf gar ir taf gar lar taf laer laer can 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 nae, khoernae ba yawqha nae ngaeqtaq-eu teu maqngeur jir nya lawr laer siqlar nae, ngeur jir-eu jeq-anr daqtaq gharduq, aqyawf ha shafdawr mirnae, daqga mirnae, lawr, khoernae ba ngaeq-eu luf-ir taef-euq, yawtsaq yawdawr siqnya luf gar nae de, maqsiqnya tiq ghaq lof-aer, lawr, aqdui-aq ngaeq ngaeq-aer jawr-eu aqyuif aqtsu deuq jawr le. Aqsur ghaq laer yawqha yawqha shar sawr nar nar, teulof-euq yawtsaq yawdawr siqnya ngar shawq gar nae, lafmaqdaq peuq ni, khoernae ba ngaeq dzeur taq-euq dawq baqdanae daqga nya laer noeqnoeq-aer-euq, heugar heu-aq daqga jeq maqmawf. Miqyaer-euq nuinoeq nuidur Miqyaer-euq garkawv aer-eu jeq-aq aqdui maqsiq jir nya, yawqjawr navluf-eu siqduq lar ma. Teumirnae, lawr laq, aqdui dirma-aer aqdui ha yasiq tsawrganr jav le laer ngeur nar, ngar teulof yawqha yawqha yawtsaq yawdawr siqnya luf gar nae yawtsaq yawdawr maqmaeq ni, yawtsaq yawdawr lafmaqdaq ni, ngar ha maeq mawf lur maeq, ha daef mawf lur daef, ngar ha ghae mawf lur ghae-euq jawr-eu deuq gar teu-aq maqngeur nya laer noeqdov-awr nae yawtsaq yawdawr lafdaq khof deuq gar teu-aq, yasiq tsawrganr jav tsawrhaq le. Maqngeur le laer ngeur nar aqdui-aq, lawr, yasiq tsawrganr jav le laer yawqha yawqha noeq nga ler-aq, Miqyaer maeqshi aqdzawq-anr gan tiqjeq-ir maqshar sawr nya tsawrhaq luf pyeufler taq-eu tsawrhaq le. Teumirnae-euq aqdui-euq daefjeq daefkawv deuq baqdanae Yeqsur Kiristu-anr laqkhaq bi caer mawf nya lor. Maqngeur nar, Yeqsur Kiristu nae-euq guiqlanq maqbaw nga laer aer-euq gar damq mawfnya lor, yawmuir paq-aer shaqsawr nae, aqdui haq nmr laejae-aer nae, Yeqsur Kiristu-euq kuirlaf daeq lof-aer, Yeqsur Kiristu aqsurghaq aqgeu gar nae oe laf, aqgeu gar nae daqgar daefle laf, aqjox pyeuflar laf laer siqnya-awr nae, jan-eu tsawrhaq pyeufnya paq-aer laejae kar-eu, nuijan guiqlanq yawdzanr tanqshar geu kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nmr maqnaeq bijawr-eu yawq, nawq-a nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq byaer ghae nae hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu, sharzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, nyawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf biqdzaq dzaqlaer gui, sharzanq nargawr yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur naeq yawq. Aqmeq.